wɔyɛ maŋsɛɛ moŋ, shi daa afi lɛ, yɛ ni ji the month of August lɛ, Ga Dangme Association kɛ kpee srɔtoi srɔtoi fɛɛ bakpeɔ naa yɛ Crotona Park yɛ Bronx lɛ mli, ni amɛ celebrate Hɔmɔwɔ festival lɛ. Tamɔ diaspora bii lɛ, wɔbaakɛɛ wɔfã gbɛ. Shi ni wɔfã gbɛ, wɔhiɛ kpako wɔsɛɛ nɔ kɛha ni wɔfee yɛ biɛ ni wɔbii ni baa hu lɛ, amɛna akɛ kusum ko yɛ ni afeɔ. Anaa amɛbua, abusuafo a mohwɛ, ɛnɛ yɛ ji Hɔmɔwɔ, ɛwɔ Bronx, New York, ɛwɔ US kuro so. Yɛtu kwan deɛ, nanso yɛn werɛ mfii yɛn akyi. Nti no, mowɔ ha na sɛ motie a, na Hɔmɔwɔ nti na ɛnɛ yɛwɔ Crotona Park ɛwɔ Bronx ha. This is the shortest that I'm saying that in the African dialect, we are celebrating the Ga Hɔmɔwɔ, the Ga Adangbe Association, in collaboration with different associations. They come together every year to celebrate the Ga festival called Hɔmɔwɔ. And today, you're gonna see a varieties of food, you name it, jollof rice, kpekple, you name it. Now, I'm going to take you to the main event. Let's go. omliji ekɛ tsɛ kɛba. Ekɛ dɔla kɛ sɛbi fɛɛ ba. Nyɛyiwaladɔŋŋ. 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 Naa Bɔle, Naa Bɔle. Naa Bɔle ko. Ŋwa manyɛ. Ŋwa manyɛ. Lɛ ba. Lɛ wɔ. Isa Asamoah. Onyɛ amɛsɛɛ. Nakai. Nakai nɔŋŋ. Nakai nɔŋŋ. Nakai fioo. Nakai fioo. Dɔla oo, dɔla. Dɔla oo, dɔla. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Naa Bɔle. Naa Bɔle. Naa Bɔle. Naa Bɔle. Naa Bɔle. Naa Bɔle kolo. Naa Bɔle kolo. Naa Bɔle kolo. Naa Bɔle kolo. Nyɛyiwaladɔŋŋ. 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 Agoo, nyɛmimɛi kɛ nyɛmimɛi. Wɔda nyɛ shi akɛ shi nyɛ fɛɛ nyɛbakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Eshwɛ fioo, wɔbaa start wɔ Hɔmɔwɔ. Wɔ nyɛ fɛɛ nyɛgbea diŋŋ. Naa Bɔle. Naa Bɔle. Nii Ahuma. Amɛba ee. Amɛba. Naa Bɔle konu. Naa Bɔle konu. Nii Ahuma. Amɛba. Amɛba. Naa amɛ, naa amɛ. Dɔla. Jiemɔ kɛjɛ, jiemɔ kɛjɛ dɔla, jiemɔ kɛjɛ. Bo nyɛ, jiemɔ kɛjɛ, jiemɔ kɛjɛ ni makpa. Naa dɔla. Yoo, Saki. Yoo, Saki. Lɛ hu efata amɛ. Wɔda nyɛ fɛɛ shi. Nyɛbɔ mɔdɛŋ waa, nyɛbɔ mɔdɛŋ. Nyɛbɔ mɔdɛŋ. Yesu gbɛ yɔɔ, yɛ heyeli lɔ atoi. Egbeɔ ekɔmɔ tsa plamɔ ni eshiɔ egbeyei. Etsa susuma ni ebi ha, ni wɔleɔ tsui ni ehaɔ. Ani hɔmɔ yara mana, eya mɔ nɔ. Amen. Wɔ-Nuŋtsɔ kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ, wɔmiida bo shi. Wɔmiida bo shi akɛ ŋmɛnɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ wɔnaa ebakpe shi yɛ biɛ. Maŋtsɛmɛi a-Maŋtsɛ, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ ni bɛ naagbee. Oyiwaladɔŋŋ ekoŋŋ. Ejaakɛ wɔkane be aahu kɛbashi bianɛ, ni wɔna akɛ be eshɛ ni esa ni wɔba ni wɔbawa hɔmɔ yi. Ejaakɛ wɔmaŋ kusum ji nakai. Kɛ wɔfã gbɛ tete po, Nuŋtsɔ, okɛ wɔ ba. Ohiɛ wulu lɛ ni kɛ wɔ ba biɛ, ekɛ wɔ baa biɛ yɛ nɔ ko hewɔ. Shi ekɛ wɔ ba biɛ ni wɔbawo ogbɛi hiɛ nyam. Maŋtsɛmɛi a-Maŋtsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ŋmɛnɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ, okɛ mumɔ nɛɛ eke wɔ. Wɔ mɛi ni wɔbashɛ biɛ, mɛi ni nyiɛ gbɛ ni miiba, mɛi ni hu ni amɛmiitao ni amɛba, shi ekolɛ nɔ ko fiofio etsi amɛnaa. Kristo, bo diɛŋtsɛ na amɛ mɔbɔ, ni wɔsɛɛ afi be nɛɛ wɔyi afa fe nɛkɛ. Maŋtsɛmɛi a-Maŋtsɛ, wɔkɛ bo teŋ yɛ bimɔ kɛ feemɔ nɛ. Wɔkɛ bo teŋ yɛ bimɔ kɛ feemɔ, wɔjaa ni wɔsaa. Shi omlihilɛ kɛ osumɔɔ krɔŋkrɔŋ No kɛ wɔ ebakpe shi yɛ biɛ. Wɔmiikpa bo fai akɛ biɛ nɛɛ ni wɔba nɛɛ, kaatso ko miitswa mɔ ko, kaatɛ ko miitswa mɔ ko. Oji oshara kɛ haomɔ bibii fɛɛ ni aba, ni wɔkɛ kunimyeli kɛ tsuijurɔ aba ni wɔkɛbafee omanye nii ni tamɔ nɛkɛ. Bɔ ni afee ni kɛ wɔwekumɛi ana wɔ yɛ shia, ana akɛ yes, wɔyɛ wɔ blema nitsumɔ nɔ, ni wɔmiitsa nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ wɔfã gbɛ tete po, wɔhiɛ kpako wɔsɛɛ nɔ. Ejaakɛ wɔle he ni wɔjɛ. Maŋtsɛmɛi amaŋtsɛ, wɔmiida bo shi ekoŋŋ. Onukpai ni wɔtsɛ kɛba biɛ, maŋtsɛmɛi, manyɛmɛi, akutsei onukpai, kɛ mɛi fɛɛ ni wɔkɛba biɛ, Kristo, wɔkɛɛ baamɔ mɔ fɛɛ mɔ yi. Ni mɔ fɛɛ mɔ tsuijurɔ kɛ suɔmɔ kɛ miishɛɛ. Wɔmiida bo shi akɛ ofee nɔ oha wɔ. Yɛ obi Tsɛ kɛ Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛi amli. Amen. Wɔtsɛ ni yɔɔ ŋwɛi, ogbɛi lɛ he atse, omaŋtsɛyeli aba, afee nɔ ni osumɔɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, taakɛ afeɔ yɛ ŋwɛi lɛ. Ha wɔ ŋmɛnɛ wɔdaa ŋmaa, ni okɛ wɔnɔtɔmɔi ake wɔ, tamɔ bɔ ni wɔkɛkeɔ mɛi ni tɔ̃ wɔnɔ lɛ. Kɛ wɔ akɛya mli, shi jɛmɔ kɛjɛ fɔŋ mli. Onɔ ji maŋtsɛyeli lɛ, kɛ hewalɛ lɛ, kɛ anunyam lɛ, kɛyashi naanɔ. Amen. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, mi, madam, love, nyɛtswaa dɛŋ nyɛhaa lɛ, nyɛtswaa dɛŋ nyɛhaa lɛ. Wɔmiida bo shi waa. Ŋmlɛtswaa nɛɛ wɔmiitao ni wɔnyɛmi nuu, Alhaji Murtala, ni fata Yankasa bii ahe lɛ, amɛ hu amɛsɔle amɛha wɔ. Yoo, Alhaji Murtala. Agoo! Agoo! Baagɛ mi afɔ mi yɛ Labɔtɔ nɔ, nyɛnyɛmi Ayitey ji mi. Wɔ fɛɛ ekome nɔ wɔbaasɔle. In the name of Allah, the Gracious, the Merciful. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Let's all say Amin. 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 Alhaji Murtala, wɔmiida bo shi. Nyɛtswaa nyɛdɛŋ nyɛhaa lɛ. Alhaji Murtala, wɔmiida bo shi waa. Shidaa aha nyɛ fɛɛ. Ofainɛ, nyɛbaanyɛ nyɛta shi. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔbaaha ni Obonu bii lɛ amɛjie wɔ kɛtsɛ fioo. Yoo, Obonu. Nyɛjiea wɔ kɛtsɛ fioo. Akɛɛ shi, amɛkɛɛ shi amɛbaatswa kpanlogo amɛha. papa lɛ ni yaa ni abi oo. Papa lɛ ni yaa abi eta wɔ. Mɔ ni yaa. Papa lɛ oo. Wɔna ŋmɛnɛ ni wɔye Hɔmɔwɔ. Kpee srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi baabua ni wɔmiitao ni wɔtsɛ amɛ. Kpee kɛ onukpai komɛi. Dani maje shishi kwraa, maha ni nyɛle akɛ wɔyɛ onukpai komɛi biɛ nɛɛ, ni ji niimɛi kɛ naamɛi. Matsɛ amɛgbɛi. Wɔyɛ Nii Ahuma Lamptey, Upstate. Bianɛ tɔɔ nɛɛ, ekɛ efatalɔ yɛ biɛ nɛɛ. Nii Ahuma, ofainɛ, Nii Ahuma. Nii Ahuma. Nii Ahuma. Agbɛnɛ wɔyɛ Manyɛ Naa Bɔle Konu. Lɛ etee masɛi. Naa Bɔle. Agbɛnɛ wɔyɛ maŋtsɛ, manyɛ ko hu yɛ biɛ nɛɛ ni atsɛɔ lɛ Manyɛ Naa Dole Abla. Naa, Manyɛ Naa Bole Abla. Mɛni lɛ etee lo? Tee shi ni ana bo ee, tee shi ni ana bo, tee shi ni ana bo. Yoo, kɛ mɛi krokomɛi ni wɔkpa amɛgbɛi. Ekomɛi fɛɛ kɛ amɛnyɛ gbɛ amɛshɛko biɛ nɛɛ. Shi kpee srɔtoi srɔtoi ni yebua, ni nii nɛɛ ye emuu. Nyɛfainɛ matsɛ amɛgbɛi koni nyɛ fɛɛ nyɛna. New York nɛɛ wɔyɛ kpee srɔtoi srɔtoi srɔtoi. Ni Hɔmɔwɔ nɛɛ ni wɔbaafee nɛɛ, wɔtsɛ amɛ fɛɛ akɛ oo, nyɛmimɛi, nyɛnyɛmimɛi, nyɛba koni wɔye nii nɛɛ. Mitsɛ nyɛ. Naa wɔfee, wɔyɛ Ga Dangme Council of New York. Ni Ga Dangme Council of New York ebua kpee srɔtoi srɔtoi fɛɛ naa koni kɛ nɔ ko ba, mɔ kome nɔ koni aye abua. Ni nɛkɛ Ga Dangme Council nɛɛ, no nɔŋŋ adamɔ nɔ ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ nɛɛ. Ni Ga Dangme Council lɛ, wɔyɛ onukpai yɛ mli. Matsɛ amɛgbɛi bianɛ. Onukpa Joe Saki, kɛ Enoch Brown, ni ji Junior, Seth Afote, kɛ Mister Nunu, Naa Dole Abla, Mister Joseph Alote, kɛ Pina P, ni ji Daniel Quaye, executive sɛ ntsɛ, okay, Mister Oquaye, Mister Oquaye hu, Oquaye, kɛ Amakwe Dollar, Amakwe Dollar, kɛ Pina P ntsɛ. Okay, no matsɛ kpee srɔtoi srɔtoi fɛɛ nyɛna. Mɛi ni wa wɔ fɛɛ, Accra Unity, Kpokploku, Ablade, Classic Ladies, Elite Special Club, Cause of Love, Happiness, Friends Forever, United Sisters Club, The Supreme, La Dade Kotopon, La Dade Kotopon, La Dade Kotopon. Yoo, agbɛnɛ hu lɛ, matsa nɔ wɔnyɛmi hii kɛ yoo ko ni amɛwa wɔ. Kɛ ale nɔ, nyɛkpa mɔ ko nɔ, nyɛkɛfaa. Nyɛtsɛ twist, nyɛkɛfaa. Individuals ni wa wɔ, miitao ni wɔtsa amɛ. Ejaakɛ shi nii nɛɛ feemɔ, shika sane. Shika akɛfeɔ. Biɛ ni wɔba nɛɛ, ekolɛ nyɛteŋ mɛi komɛi le. Shi esa ni wɔhe permit yɛ New York City Parks. Ni permit lɛ, ni wɔpay shika srɔtoi. Agbɛnɛ hu lɛ, biɛ ni wɔba nɛɛ hu lɛ, esa ni wɔna insurance. Insurance lɛ, wɔŋcover, ecover between $1 million and $3 million. But jio ni abaayi kɛ nibii fɛɛ, wɔpay nomɛi fɛɛ, dani soro tent, okpɔlɔ kɛ sɛnji kɛ nibii kɛ nibii, kpekple ni abaaho fɛɛ shika sane. No kpee srɔtoi srɔtoi nɛɛ, amɛ fɛɛ amɛwa kɛ. Be ni matsɛ amɛgbɛi hu, amɛ fɛɛ amɛwa wɔ. No maje shishi, Nii Ahuma Lamptey, omaŋtsɛ, eye wɔ, eye bua wɔ waa. Agbɛnɛ hu, Nii Dodu Otsunɔ, Rhode Island maŋtsɛ, lɛ hu eye bua wɔ. Manyɛ Naa Bɔle Konu, Mister and Missus Quartey, Miss Oyo Quartey, Mister Robert Ampofo, Doctor Wood, Ataa Kwei, Miss Eva Akuoko, Classic, Mister Nuru, Mister Magnus Okankoi, Mister Oko Slow, Percy, Leonard Kenny, mɛi krokomɛi, amɛ pledge akɛ amɛbaawa wɔ. No kɛ nyɛnu nyɛgbɛi, nyɛfaa, nyɛkɛfaa. Tswa, omanye aba. Nyɛbɔ ka worry. Adɔŋ waa. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔmiida mɛi ni atsɛ amɛgbɛi fɛɛ, wɔmiida amɛ fɛɛ amɛshi kɛ organizations lɛ hu ni atsɛ amɛgbɛi. Wɔmiida nyɛ fɛɛ shi. Ejaakɛ shi eji jeee nyɛ kulɛ, nii ni wɔfeɔ bianɛ nɛɛ, wɔnyɛŋ wɔfee. No hewɔ wɔmiida nyɛ shi. He ni nyɛkɔ kɛjɛ, Nyɔŋmɔ awa ni ewo nyɛ nyɔmɔ, ni eha nyɛ pii. Yoo. Yoo. Wɔmiida nyɛ fɛɛ shi. Ojogbaŋŋ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ wɔmiitao ni wɔye mpae. Wɔ mpaeyeli lɛ, wɔbaatsɛ wɔnyɛmi nuu Joe Saki ni ebaye mpae eha wɔ. Mister Joe Saki, kɛ ofee klalo lɛ, obaanyɛ oba. Joe. Yanzu zaman duniya sai asarar sallah. Yanzu zaman duniya sai asarar baba. Yanzu zaman duniya sai yawon banza. Yanzu zaman duniya sai a yi gulma. Yanzu zaman duniya sai a saurara. Ɗan ƙasa nake so, an ba ki so, ba ki so. Ɗan ƙasa nake so, an ba ki so, ba ki so. Ɗan ƙasa nake so, me kike so cikin duniya? Ɗan ƙasa nake so, ɗan ƙasa nake so, ɗan ƙasa nake so. Mu je, kun gani zaman duniya sai asarar sallah. Yanzu yawon banza ba amfani. Cikin zaman duniya sai a saurara. Joe, Joe, ai, nyɛba, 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 nyɛba. Nyɛfainɛ, mɔ ko akatsi nyɛ oo. Nyɛba, akatsi nyɛ, akatsi nyɛ. In an arc. Wɔfee arc, arc, arc. Agoo, omanye aba. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Tswa, omanye aba. Tweduampɔn, bɔ mi Asaase Afia. Ataa Naa Nyɔŋmɔ. Oji onukpa, oji hewalɛ, ohiɛ wɔdumɔ. Ŋmɛnɛ wɔkane be aahu. Be eshɛ. Wɔmiikpɔtɔ, ni wɔshwa, ni wɔkai blemabii, wɔnyɛmɛi kɛ wɔtsɛmɛi, wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi. Nibii ni amɛfee lɛ, no nɔ wɔbaatsa. Agoo, omanye aba. Obutu abla. Kɛyagbe Adrasula. Kɛjɛ Adrasula kɛyagbe Lama. Tsɛmɛi, wɔtsɛ eko ni wɔshi eko ee. Wɔtsɛ nyɛ fɛɛ, nyɛbadamɔ wɔsɛɛ ee. Koni wɔshidamɔ ni wɔdamɔ nɛɛ, wɔkpɔtɔmɔ ni wɔbaashwa, kɛ wɔ afi yeli nɛɛ, eba omanye. Naa ye, naa ye. Naa ye, naa ye. Naa ye, naa ye. King bi king. Amralo bi amralo. Shitsɛ. Odoma. Tsɛ, wɔtsɛ nyɛ wala ee. Wɔtsɛ nyɛ jwɛŋmɔ. Wɔtsɛ nyɛ shwie. Wala ee, wala. Tsɛmɛi ayiwala. Bii ayiwala. Nyɛmɛi hu ayiwala. Wɔtsɛ nyɛ. Nyɛbaye nyɛbua wɔ. Ni wɔfɔ wɔwo maŋ mli. Ni wɔbii abadamɔ shi. Bɔ ni afee ni wɔsɛɛ ko kɛ nyɛbɛ, tamɔ bɔ ni nyɛbɛ nɛɛ, wɔbaaye amɛsɛɛ. Kɛ Wɔ wɔtee lɛ, amɛye wɔsɛɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Shade, shade. Wɔmiitao shade, shade. Kɛ wɔna ŋɔtɔ mli lɛ, etsɔ ayilɔ. Wɔna tɛ nɔ, etsɔ shika. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, bii ayiwala. Nabii ayiwala. Mɔ fɛɛ mɔ yiwala. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, gbekɛbii ji wɔ. Kɛ wɔna fufɔ sa, wɔleee nɔ ko tsɔ. Kɛji wɔkɛɛ fe nii lɛ, fa nyɛkɔ afa wɔ. Kɛ eshɛ, nyɛkɔ afata nyɛ wɔ. Wɔkɛ nyɛ bimɔ kɛ feemɔ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, shi wɔta yɛ biɛ nɛɛ, wɔkai nyɛ, ni wɔsɔle, nyɛbaye nyɛbua wɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ, aloo mɔ ko ni kɛ sɔlemɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni kɛ je ja etsi ehiɛ, ni efee yaa akɛ ebaawo wɔteŋ mataa. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, wɔshi lɛ wɔha nyɛ. Musuyafo fɛɛ musuyafo ni yɔɔ biɛ, ni shi kɔ kpɛlɛŋ, aloo kpɛlɛŋ bi ewo egbo, ni ebaaŋmɛ ewo wɔyi, wɔmli, ni anu wɔyi tusaa, ebaaŋmɛ blɛoo, ni anu wɔyi. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ni yɛ la nu, nyɛwo amɛtu amɛ. Ni amɛtu tɛ akpa, awo amɛyi, atsɔ akpe, wɔbɛ bɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, wɔgbekɛbii ji nyɛ, ji wɔ. Wɔtsɛ nyɛ, nyɛbafa wɔyi. Wɔtsɛ nyɛ, nyɛbajɔɔ wɔsɛɛ. Nyɛhaa ni wɔhenyɛlɔi kɛ mɛi ni nyiɛ wɔsɛɛ, ni amɛna ni wɔtsɔmɔ mɔmlɔtɔi, kɛ mɛi ni na akɛ wɔha, nyɛhaa amɛ fɛɛ hiɛ agbo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nɔ ni baafee musu, amane, ogbaa, oshara, kpatukpatu gbele. Tsɛmɛi, nyɛjia fɛɛ wɔgbɛ nɔ yɛ. Ejaakɛ nyɛji mɛi ni wɔsɛɛ. Nyɛjɔɔa yɛ wɔhe. Koni kɛ nine bashɛ wɔnɔ, etɔ amɛ. Koni abi akɛ namɛi, namɛi abii nɔ nɛ. Ni wɔkɛɛ akɛ naa wɔ, naa wɔ. Ni wɔkɛɛ akɛ, tatsɛ, ewebii ji wɔ. Nii Tackie Tayɔa Oklopong lɛ, ewebii ji wɔ. Naa wɔ. Ga, Asiedu Kɛtɛkɛ. Obi ona ma. Anatɛ, anaŋgbɛ, anaŋgbɛ ŋwɛ, anatɛ. Mana jo fu ashi. Tsɛmɛi, amɛnyɛŋ wɔ, amɛnyɛŋ wɔ. Kɔkɔɔkɔ. Jabi ko ma yi nɔ. Ba, mɔ ya ba. Yao. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Now. Ɛrɔ nyɛ yuɔ, owɔ yuɔ, nyɛbo toi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, omanye aba. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, amrɔ nɛɛ, wɔkɛ kusum lɛ miiba fiofio. He ni wɔshɛ ji, wɔkpɔtɔ ni wɔshwa. Ni kɛ Gamɛi kɛɛ akpɔtɔ ni ashwa, kɛji wɔye Hɔmɔwɔ, wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi, susumai ni kɛ wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi hi shi, kɛ wɔ diɛŋtsɛ susumai ni nyiɛ wɔsɛɛ ejaakɛ wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi, kɛ gbɔmɔ adesa tsɔ esɛɛ, egbɔmɔtso lɛ, akɛ wɔ ena akwa wo. Shi wɔle akɛ esusumai yɛ shikpɔŋ nɔ. Ni nibii ni amɛna bii, kɛ amɛnana kansua, kɛ amɛnana shishiu fioo, susumai yɛ. Ladies and gentlemen, we believe in the guidance of our fathers. Okay. We know that they are always around the land of the living, giving us guidance and inspiration. So everything that we do, by the Gas, anything that we do, especially when it comes to celebrating this, our annual festival, we sprinkle kpekpe to let them know that we have not forgotten them. Number two, there were some guys who were with us, or some people who were with us last year. Wɔsɛɛ, nibii fɛɛ ni wɔbaafee lɛ, amɛhewalɛ yɛ mli. Tswa omanye aba. Nɔ ni ji enyɔ. Sorry, nɔ ni ji etɛ. Nitsumɔ ni wɔbaatsu amrɔ nɛɛ, wɔle akɛ jeee nɛkɛ esa ni wɔfee lɛ. Last year, esa gbɔ be nɛɛ, wɔhiɛ ka agbo, ni wɔkɛtsu nitsumɔ, wɔkɛtsu kusum lɛ. Ŋmɛnɛ, jeee nakai. Nɔ ni wɔ ni jeee nakai ji, wɔfã gbɛ. Ejaakɛ nibii ba. Wɔtsu, ni akɛ eko aba, ni akɛba, eshia tso, eshia tɛ yɛ. Wɔna lɛ muu yɛ shia, bɔ ni wɔtaoɔ. No mli lɛ be eshɛko. Ni agbɛnɛ hu lɛ, nyɛle bɔ ni maŋ nɛɛ mli yɔɔ. Wɔnyɛɛɛ wɔtsu ni aya, ni akɛ eko aba. Tswa, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. No hewɔ kɛ eba lɛ nakai, wɔmu naa Nyɔŋmɔ. Bɔ ni afee ni mɛi ni baatsɔɔ wɔ kusum lɛ, ni amɛna akɛ wɔle moŋ, wɔle fɛɛ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, gbɔmɔ adesa lɛ, enyɔ etɔ. Tswa omanye aba. I gotta cross your camera, please. Ni kɛ enɛ baawo kuku lɛ mli. Koni etsɔ. Koni agbɛnɛ wɔsɔle. Akɛ glass fioo aba. Wɔsɔle. Glass. Ofainɛ, akɛto. Akɛto. Ni, ofainɛ, maye kɔtɔ. Kɛ makɛɛ ni kɛ ni. Ni kɛ ni wo wonu lɛ mli ni etsɔ wonu lɛ, ewo. Tsɔɔlɔ lɛ. Ni tsɔ wonu lɛ. Ekɛ wo kpekple mli. Nakai, nakai. Ni tsɔ. Etsɔ. Etsɔ wonu lɛ. Akɛɛ shi etsɔ ni ejie loo kpatso lɛ. Ewo, yes, yes. Yes, no, kakpɔtɔ. Ekɛ wonu lɛ fioo afata. Ni kagbe na, wɔwo nu nɔ fɔ di. Akɛ, ekɛ wonu. Wonu ashwie kpekple. Akɛ wonu lɛ fioo, kɛ wonu lɛ fioo afata. Akɛ, kɛ wonu lɛ fioo afata. Kpɔtɔ. Enɛ, nii ni afeɔ ji akpɔtɔ. Akpɔtɔ. Kɛ akpɔtɔ agbe naa, kɛkɛ abaashã. Yoo, ekpɔtɔ mɔ, etia waa. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, ee. Agoo, ee. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ? Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ? Niimɛi ahɔɔ. Niimɛi ahɔɔ. Naamɛi ahɔɔ. Naamɛi ahɔɔ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Wɔkpɔtɔ. Wɔkpɔtɔ. Ni wɔshwã. Ni wɔshwã. Akɛ daa fioo shwie shi. Akɛ daa fioo shwie shi. Susumai srɔtoi ni kɛ wɔ yɔɔ biɛ. Susumai srɔtoi ni kɛ wɔ yɔɔ biɛ. Biɛ nɛɛ ni wɔyɔɔ, jeee wɔ pɛ wɔyɔɔ. Jeee wɔ pɛ wɔyɔɔ. Yehowa shishi wɔyɔɔ. Yehowa shishi wɔyɔɔ. Kɛjɛ Yehowa sɛɛ, wɔhiɛnɔkamɔ ji. Kɛjɛ Yehowa sɛɛ, wɔsusumai ni wɔyɔɔ biɛ. Nakai. Wɔŋtsɛ hewalɛ ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli fɛɛ. Nakai. Nuu, faji ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli, wɔŋtsɛ amɛ. Nakai. Amɛsusumai abanyiɛ wɔsɛɛ. Nakai. Ejaakɛ maŋ nɛɛ mli wa. Nakai. Wɔŋgbo tsɔ. Nakai. Aba wɔyi. Nakai. Wɔsɛɛ baaye eko nɔ. Nakai. Kɔji ni yɔɔ biɛ baaye eko nɔ. Nakai. Mɛi wuji wuji ni tsɔ biɛ kɛwo. Nyɛbaaye eko nyɛnu. Nakai. Tswa, omanye aba. Yao. Ni agbɛnɛ tsu onu tsu. Nani kpɔtɔ, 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 kpɔtɔ. Ni kɔ gbe naa, ɔba, ɔba, ɔba. Nyɛkɛ, nyɛwie tsɔ. Nyɛwie tsɔ. Ei, ni wɔbaabo. Ei, ofainɛ kɛ kɔ shwie biɛ kɛ biɛ, dani agbɛnɛ naa wo left and right. Nakai. Nakai. Kɛ kɔ shwie sɛɛ. Nakai. Kɛ ohiɛ tu. Ohiɛ tu. Nakai. Agbɛnɛ, obaanyɛ, dabi. Ka bɔ ya be nɛ. Wa, wa, agbɛnɛ. Okay, agbɛnɛ, ayi. Mɛni? Ashwa, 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 ashwa. Yɛ hɛ man shwa. Shwa pɛpɛ, shwa. Yes. Yes. Yeah, he himself is even tired more than the people. Right? Whoa. This one put my life on, mommy. So what you put my life, mommy? I want you to put my life, mommy. Wɔnitsumɔ mli, wɔyaa, wɔbaa. Nii Ahuma, Nii Ahuma, lɛ sɔ akpekple yɛ. Nii Ahuma, esɔ akpekple, ebi gbɛ, eha nyɛ fɛɛ. Ni wa wɔ, ekple bɛ ha wɔ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ni wa wɔ. Kɛlɛ bi na kɛlɛ ni. Wɔ, kɛ wɔnyɛmɛi, kɛ wɔbii, kɛ wɔhɔi, kɛ wɔnaa kasuamɛi, kɛ wɔnanemɛi. Ekple bɛ ha wɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ni wa wɔ. Kɛlɛ bi na kɛlɛ ni. Ni wa kple bɛ wɔ, ekple bɛ wɔ. Ni wɔya nɔ. Ni wɔfɔ bii pii yɛ maŋ nɛɛ mli. Amerika maŋ nɛɛ mli. Wɔkpa Nyɔŋmɔ fai. Ekple bɛ wɔ, ekple bɛ wɔ. Koni nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ni wa wɔ. Wɔ. Sɛsi fɛɛ aya nɔ jogbaŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ wɔ. Ejɔɔ nyɛ fɛɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Ejɔɔ nyɛ fɛɛ. Ejɔɔ nyɛ. Nyɔŋmɔ. Ekple bɛ nyɛ. Nyɔŋmɔ akple bɛ nyɛ fɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Nyɔŋmɔ akple bɛ nyɛ. Koni ele tsɛ na kɛ shi, yes. Nyɔŋmɔ is in control. Yes. Nyɔŋmɔ ji onukpa. Wɔkpa Nyɔŋmɔ fai. Ekple bɛ nyɛ fɛɛ. Wɔmiida lɛ shi. Wɔmiida lɛ shi. Wɔmiida lɛ shi. Akɛ ekple bɛ nyɛ. Eha nyɛ jɔɔmɔ. Eha nyɛ suɔmɔ. Eha nyɛ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛtaoɔ. Bɛ jɔɔ nɛ kɛ naa nɛ. Amen. Kɛfee nyɛka amen. Kɛfee nyɛka amen. Kɛfee nyɛka amen. Agbɛnɛ, ni baajɔɔ nyɛ. Agbɛnɛ ni baajɔɔ. Ebaajɔɔ. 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 Koni. It's quite disorganized here. Agoo. Agoo. Tswa, tswa, tswa. Omanye aba. Tswa, omanye aba. Tswa, omanye aba. Anyway, wɔnii nɛɛ, esɔ wɔ. Esɔ wɔ. Wɔtaa nyɛ ba jɔɔ nɛɛ ha wɔ. Nyɔŋmɔ, Nyɔŋmɔ, wɔda mɔ fɛɛ mɔ shi. Mɛi ni ba biɛ nɛɛ fɛɛ, nyɛbawa wɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ fee fine. Kɛji tsɛ lɛ, wɔmiida nyɛ fɛɛ kpakpa, kpakpa, kpakpa. Tswa, omanye aba. Tswa, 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 omanye aba. Miiba nyɛ omanye. Omanye aba. Omanye aba. Ni Naa Bɔle Konu. Midamɔ biɛ nɛɛ. Mikɛɛ miida nyɛ shi. Yɛ wɔkɛ kokoko, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Ejaakɛ, wɔ Gamɛi kɛ atsɛ wɔ, wɔyaa he. Shi nyɛbɔ mɔdɛŋ, Nyɔŋmɔ atsɔɔ nyɛ. Gbɛ fɛɛ gbɛ ni nyɛgbala, ebajɔɔ wɔ. wɔhiɛ. Oye nu lɛ, wɔkɔ nɔ ajɔ wɔ. Nɔ fɛɛ nɔ wɔfeɔ, kpaanyɔ anina wɔ. Kɛ wɔteŋ ni gba kafɔ wɔteŋ. Nyɛmi afee nyɛmi. Suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ. Tswa nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, Nii Okwei lɛ jɔ. Nii Okwei Njo. Ekɛ yijiemɔ ha maŋtsɛ, eda lɛ shi akɛ shi ejɔɔ wɔ fɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ nitsumɔ aya nɔ pɛpɛɛpɛ aha lɛ. Ni eha lɛ jɔɔmɔ, shika, nɔ fɛɛ nɔ ni etaoɔ eha lɛ eko. Koni wɔsɛɛ afi lɛ, wɔ fɛɛ wɔkpe eko nɛkɛ nɔŋŋ. Ni wɔyɛ hewalɛ, wɔyɛ shika, kɛ jɔɔmɔ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Wɔ ejo, eda maŋtsɛ shi. Hello? Wɔbaaŋa, wɔnaa etsɔ hiɛ, ekane eha wɔ. Shi nɔ ni yɔɔ mli ji, afi ŋamɔ no ha naa naa, afi ni wɔyeɔ pɔtɛɛ. Wɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, kɛ okɛba blɔfo lɛ mli lɛ, glad tidings, love, long life and prosperity. No ji nɔ ni no hu wɔdamɔ, ni wɔkɛyeɔ afi lɛ. No ŋamɔ fɛɛ ni wɔŋaa, nɔ ni mikɛɛ nɛɛ, no nɔ ŋlɛ nɔ ji nɔ ni wɔŋaa. No wɔtsɛmɛi fɛɛ ni baaje kpo lɛ, nɔ ni wɔkɛyeli nɔ, nyɛkɛyeli anɔ nyɛhaa wɔ. Yao. Ni ji aba mli. Afi oo, afi. Afi naa kpe wɔ ee. Kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfee moomo. Wɔye Gbo, wɔye Gbo lɛ naa. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Wɔsɛɛ agbɔ nɛkɛ, wɔdamɔ shi nɛkɛ nɔŋŋ. Nyɛhiɛ awɔ fe nɛkɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛmi ale nyɛmi. Weku ale nyɛmi. Ejaakɛ nyɛnyɔŋ kɛ lilɛi lɛ ŋtsɛ amɛ wɔtsu kome mli. Shi amɛnyɛɔ amɛbeɔ. No hewɔ Ga maŋbii lɛ kɛ wɔtɔ wɔnɔ, wɔhaa ni afi awo. No hewɔ kɛji eba lɛ nɛkɛ ni eshɛ afi lɛ, hani ejɛ otsui mli ni nɔ ni ole, ni onyɛmi efee bo aloo ofee onyɛmi lɛ, hani ekɛɛ bo. Ni kɛ ekɛɛ bo nɔ ko ni edɔ bo lɛ, kaaha ni egba onaa. No hewɔ ni wɔ Gamɛi, wɔbɛ wiemɔ ni ji be aloo nɔmɔ. Nyɛ fɛɛ nyɛtea shi nyɛshaga nyɛ. DJ, ha wɔ lalamɔ. Yee! DJ. Nyɛtea shi nyɛshaga. Music, music. Oh, efee akɛ ji mɛi komɛi ni shaga mɔ. Mashaga nyɛ. Namɔ yɛ oyɛ mli? DJ, ha wɔ lala ni amɛkɛshaga. Oh, DJ, ha wɔ lala ni wɔkɛshaga. Ha wɔ lala. DJ. DJ. Ha wɔ lala ni wɔkɛshaga. Ashaga ee, ashaga. Hey, baba. Nyɛshaga ee, nyɛshaga. DJ, ha wɔ lala ni wɔkɛshaga. Hey. Okay, wɔkpa nyɛ fai. Ajɛ mɔ fɛɛ mɔ aba floor ee. Mɔ fɛɛ mɔ aba floor. Baby fɛɛ aba floor ee. Baby fɛɛ aba ee. Nyɛfɛɛ nɛ ee. Nyɛfɛɛ, nyɛfɛɛ, nyɛfɛɛ nyɛba floor ee. Agoo, nyɛfɛɛ nyɛba floor. Wɔgbɛ jɛkɛ, ejɛkɛ jɛkɛ, wɔjɛ shɔŋŋ. Kɛjɛ Israel, kɛba Egypt, kɛjɛ Ethiopia, kɛjɛ Sudan, wɔjɛ shɔŋŋ. Nyɛbɔ ja, nyɛbɔ ja, nyɛbɔ ja flɔ. Nyɛbɔ flɔ. Nyɛfa, nyɛwɔ, fa, nyɛfa, nyɛba flɔ. Nyɛfa, nyɛba, nyɛba flɔ. Oh, nyɛfa, nyɛba flɔ. Hey, Supreme! Supreme! United Sisters, nyɛba flɔ. Nyɛba flɔ. Nyɛba flɔ. United Sisters, nyɛba flɔ. Ablade. Ablade. Ablade, nyɛba flɔ. Nyɛba flɔ. I know, right? Damn, whose phone is that? My phone is fine. Dem say me no fit jump. Dem say you no fit jump. Dem say we no fit jump. Dem say we no fit jump. Dem say you no fit jump. Dem say we no fit jump. Come on. Come on. Yes, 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 yes. Ashi lolo, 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 lolo. Ah, shia ye. Lolo, ashi.